Walang taong perpekto. Papalyaring mamagkulang mamagkamalita mo at nung misan, makanyan mo naman din kaya katang kayabi at kayutos, ing pamilya, karing kamag-anak at kakaluguran. Masusubok tamo banta nito, apasyag taya naman ting lugod akawangis na ning pisyag ng Jesus, alayang pasubali, exceptionally. At nung iti agawata mo, makanyan talang akwang papanatilian, ding kaya katamong kayabi. Lugod alang pasubali, batang akwang manatili. At putasan ng ating biglaang mga palyaring itaasahan, alasan ng tatabili, baning sabla, manatili. At parati tamong ganakan, tinanumang kapagsubukang arapan, busal naman ng karalumduman, etamo magdididili. Ing lugod, ama natili. Makanya nakatang agkatan, niting banala kapag masusyan. Paganakana, paulining biyang nisubli, ting lugod, ama natili.